ymuno â ni heddiw. Fy enw i yw Marian Gwyn a fi yw pennaeth treftadaeth Gyngor Hil Cymru. Mae Gyngor Hil Cymru yn cynrychioli dros 120 o grwpiau BAME, pobl ddion a lleiafrifoedd ethnig yng Nghymru, ac rydym hefyd yn rheoli mis hanes pobl ddion ledled Cymru bob mis Hydref a hanes pobl ddion 365 trwy gydol y flwyddyn. Ac rydym bod yn gweithio gyda'r Senedd i lunio panel arbennig ar gyfer heddiw. Mae ein trafodaeth yn ganolbwyntio ar bwnc sy'n ganolog i'n cymdeithas heddiw yng Nghymru. A hynny yw hyrwyddo cydraddoldeb hil yng Nghymru. Ac mae gen i 3 panelwr arbennig gwych i drafod hyn gyda ni heddiw. Daw ein panelwyr o ystod o gefndiroedd, gwydionaeth, addysg, cerddoriaeth a chyfathrebu. A mae gan bob un ei brofiadau personol a proffesiynol sy'n mynd i wneud y drafodaeth hon yn ddiddorol ac yn werthfawr iawn. Gobeithio bydd y sesiwn hyn yn ein helpu i ddeall y cyfeiriad y mae angen i ni fynd ynddo i sicrhau bod Cymru'r dyfodol yn lle groesawgar i bawb. A dwi am rwan gyflwyno ein panelwyr. A Natalie Jones, cafodd Natalie Jones ei eni ym Birmingham i rieni genhedlaeth Windrush o Jamaica. A symudodd y teulu i Pwllheli pan oedd hi'n 9 oed. Ac ar ôl gweithio o gwmpas Pwllheli a mynd i'r prifysgol, mae ganddi BSc mewn seicoleg a gradd meistr mewn seicoleg glinigol. Mae Natalie yn gynrychiolydd rhanbarthol ar gyfer Gyngor Hil Cymru ac mae hi ar fin dechrau hyfforddi fel athrawes Cymraeg ym Mhrifysgol Abertawe. Croeso Natalie. A croeso hefyd i Edie Crawford. Mae Edie yn gerddor soul, jazz ac R&B a mae hi'n byw yn Merthyr Tydfil. Astudiodd cynhyrchu cerddoriaeth a thechnoleg cerddoriaeth yn y coleg yno. Mae ganddi yrfa llwyddiannus mewn cyfansoddwr, caneuon ac gan ysgrifennu caneuon yn Gymraeg ac yn Saesneg. Mae hi hefyd yn gweithio ym myd addysg. A croeso hefyd i Melanie. Mae Melanie Owen, gafodd Melanie ei fagu yn Aberystwyth gan ei fam Caribiaidd a'i tad Cymraeg. Astudiodd Melanie y gyfraith a Ffrangeg Prifysgol Caerdydd ac yna yn University de Rennes yn Ffrainc. Mae hi'n bellach yn ymgyrchorydd cysylltiadau cyhoeddus ac yn brif gyfarwyddwr House 21 Bloggers Limited, rhwydwaith a gylchgrawn i ysgrifennyddwyr, benywaidd, panelwyr gwych iawn. A diolch ac ymuno â ni heddiw yma. Nawr, ar gyfer y panelwyr rwan, dwi'n mynd i ofyn ychydig o gwestiynau, ond peidiwch ac aros i mi ofyn i bob un ohonoch chi yn ei dro. Da ni eisiau llif ryd y free flow o sgwrs hwnnw chi heddiw yma, ac mae croeso i chi ofyn gwestiynau i gilydd hefyd. Nawr te, i ni dechrau, y cwestiwn gyntaf ydy, beth yw eich profiadau o gynrychiolaeth pobl ddion a lleiafrifoedd ethnig yn eich meysydd gwaith eich hunan? Pwy sy'n eisiau dechrau ar hyn? Natalie? Okay. Wel, mae'r profiadau gwaith yn wahanol i tyfu fyny, ond fyswn i'n dweud bod nhw'n bryn, weld portread o fi fy hun, mae wedi bod yn bryn yn gwaith a mae wedi bod yn bryn mewn addysg pan o'n i'n tyfu fyny. A beth o'n i'n weld oedd yn negyddol drwy'r adeg. So, felly, dwi'n meddwl bod lot o pobl wedi dechrau adio pethau am pobl di fewn i addysg yn ysgolion, enghraifft, ond bod o weithio fel tick-box exercise. A felly, dyw'r plant ddim yn cael balans iawn eto. A weithiau maen nhw just wneud o mis Hydref ac anghofio
amdani wedyn, yn lle cofio bod y hanes ni yn rhan o hanes Cymru, diolch yn peth ar wahân. Drwy gweithio, mond un athro ddi dwi wedi ddod ar draws yn y ysgolion. A pan o'n i'n dysgu, pan o'n i'n disgybl, chys i ddim athro neu athrawes brown neu o lleiafrifoedd ethnig o gwbl. So dwi'n gwybod os dwi'n credu bod illa Melanie ag Edith wedi cael profiad debyg. Ie, bys ni'n dweud, achos ges i fy magu yng nghefn Gwlad Cymru, mi oeddwn ni mewn lleiafrif fach iawn, achos bod ysbyty ac prifysgol yn y tryd, ni'n lwcus ma' yna cymysgedd o bobl, ond bys ni'n dweud yn ôl bod yn fi, neu aml hil fel dwi, fi a fy mam roeddwn ni yn lleiafrif fach iawn, ac bys ni'n dweud bod hwnna wedi effeithio'r ffaith doeddwn ni ddim wedi cael y mantais o ddim gorfod meddwl am fy hil erioed. Mae fe'n rhywbeth roedd rhaid i fi meddwl amdano o hyd lliw croen fi, beth oedd yn gwneud i fi'n wahanol i pawb arall. A dydy hwnna ddim yn meddwl bod fatha plant yn ysgol yn bod yn gas yn dim byd fel yn lwcus iawn nes i ddim cael hwnna. Os unrhyw beth, dwi'n creu yr hiliaeth systemig roedd wedi effeithio arna i pan roeddwn ni'n cael fy magu yn lleol fel enghraifft. Dwi'n credu yr unig tro ges i fath o mater o hiliaeth really amlwg yn ysgol, roedd ni ddim ond yn 11. Ac roedd yr athrawes oedd hwn wedi dod gan hi cyfrifoldeb i sorto hwn, nath hi ddim sorto fe o gwbl, achos doedd hi ddim yn deall faint mor drwg oedd fy mod i wedi derbyn yr hiliaeth yma. A dwi'n credu pe bai na wedi bod wedi athrawes neu athro oedd o lleiafrif ethnig, fysa nhw wedi gallu deall faint mor drwg oedd a felly roeddwn ni'n 11 yn deall faint mor drwg oedd y sefyllfa, ond yn ôl y meysydd gwaith, pan o'n i'n gweithio yn gwleidyddiaeth, mi oedd hi'n drwg iawn. Roeddwn ni yn gweithio i'r Blaid Geidwadol am sawl blwyddyn ar ôl i fi gael o prifysgol, a mi oedd yr hiliaeth yn y Blaid ei hunan yn ddrwg, ac yn anffodus, mi oedd hi yr gweitha o tu fewn yr aelodau ifanc. Dwi'n credu bod hwnna beth sy'n sioc i lot o bobl. Roedd yr aelodau hŷn ddim mor drwg, ond yr aelodau mwyaf ifanc oedd y broblem. A wedyn, pan oedd chi'n dweud rhywbeth amdano hwnna, mi oedd y rhai hŷn wedyn o gyda fatha'r authority i gwneud rhywbeth amdano fe ddim yn gwneud dim byd. Lwcus nawr, dwi'n gweithio i fi hunan, ac mae'r fatha'r cwmni dwi wedi setio lan, dwi'n neud yn siŵr bod ni yn rhoi rhyw fath o representation i bawb, a mae hwnna'n rhywbeth dwi wedi creu fy busnes gyda hwnna yn fy meddwl, achos roeddwn ni eisiau gwneud yn siŵr bod hwnna'n digwydd, ond hyd yn oed nawr gyda fy ysgrifennu, mae fe'n dangos dwi'n credu faint o hiliaeth sydd yn fatha internalised, achos dwi'n bod fi'n ysgrifennu rhywbeth am hiliaeth neu am byw fel rhywun aml hil Cymraeg neu rhywbeth fel la. Dwi'n ofni o hyd bod bobl mynd i bod wedi blino o clywed amdano hiliaeth. So dweud bod yna rhywbeth dwi'n gallu sticio ar y diwedd yn gobeithio bod nhw ddim yn just yn troi off yr tudalen achos bod nhw ddim eisiau clywed amdano fe. So mae fe'n cario ymlaen, ond mae fe'n lot well nawr ag oedd pan o'n i'n gwleidyddiaeth rhwch o fyma. Idi? Ie, so dwi'n gallu tynnu pethau o'r ddwy profiad yna yn hollol. Dwi wedi, yn anffodus, wedi profi pethau really negyddol pryd o'n i'n ifanc. O fi a fy chwaer Casey Crawford, yr unig pobl di yn ysgol yn tyfu lan. Oeddwn ni'n byw yn Abereiron a mynd i ysgol yn Abereiron. Oeddwn ni'n teimlo'n really unig. Oedd na bachgen arall oedd yn di a o'n i'n ffrindiau efo fe. Oedd e just really anodd achos oeddwn ni wastad yn meddwl da ni'n gwahanol i pawb a oedd neb yn gwybod amdano ni a amdano cefndir ni. A oedd neb really eisiau dysgu am hynna a eisiau gwybod pam oeddwn ni yna neu pam, just dysgu am cefndir ni, really. Nathon ni symud cwpl o weithiau ar draws Cymru, nathon ni symud i Llandeilo, a hefyd, yr un profiad fyna hefyd, o'n i'n profi pethau really hiliol yn yr ysgol. Oedd pobl yn galw fi enwau, yn meddwl oedd gwallt fi'n rhy fawr.
pethau fel hynny trwy'r amser, o'n i'n just yn teimlo siwt gymaint o poen yn yr ysgol, just achos croen fi, a o'n i'n just yn teimlo yn really ofnus bod yn fy hunan a bod yn proud o croen fi hefyd. A dim tan nawr, really, dwi yn teimlo'n really cyffroes i ddangos i pawb am cefndir fi a amdano croen fi a teulu fi a bod yn proud o hynna fyd. A dwi'n meddwl mae lot mwy o pobl wedi sefyll allan a trio helpu hefyd. A dwi'n really falch bod mae movement nawr yn y scene Cymraeg a'r scene music Cymraeg hefyd. Mae hwnna'n help mawr. Ond mae'n mynd i cymryd lot amser i pethau digwydd yn y ffordd iawn, dwi'n meddwl. Mae yna lot o gwersi i pobl dysgu, lot o pethau i pobl gwybod amdano, i fod i hyn digwydd yn y ffordd iawn, dwi'n meddwl, hefyd. Ond mae'n anffodus bod dyna'r profiad fi, really, achos dwi'n really caru Cymru a ffaith bod fi wedi tyfu lan a gallu bod yn siarad yn iaith Gymraeg a defnyddio hyn fel rhan o identity fi hefyd. A dwi just wir really eisiau Cymru symud ymlaen a just, fel ti'n dweud, bod yn fwy inviting i pobl dros y byd, really. Ac yn mynd ymlaen gyda pwynt hynna rwan, pa gymau ymarferol y gellir ei cymryd i wella cynrychiolaeth pobl ddion ar draws bob agwedd ar fywyd Cymru? Dwi'n credu bod mae rhaid i fe dechrau gyda addysg plant achos mae nhw yw'r dyfodol. Gyda'r genhedlaethau sy'n nawr yn oedolion yn ffodus, dwi'n trial dysgu nhw rhywbeth pan mae meddyliau nhw ddim yn used i, ddim yn arfer i ddysgu pethau newydd. Ond dwi'n credu mae rhaid i fe dysgu dechrau gyda plant mae'n drwy gynnu. Ond gyda'r fatha bobl sydd yn oedolion ar hyn o bryd, mae rhaid i digwyddiadau fel hyn yn perffaith, achos maen nhw'n dangos i bobl, mae bod na bobl sydd o lleiafrif ethnig sydd yn Cymru Cymraeg hefyd, achos dwi'n fatha merch far yma cyn y blaen, mi oedd na o hyd y teimlad fel bod fi ddim cweit yr un peth am merched fferm eraill, neu plant fferm eraill, achos dweud, Tadci a mam gi nhw i gyd wedi cael eu magu yn yr un pentre nhw, a bod hwnna'n gwir am achor tad fi, a achor mam fi, obviously mae nhw o Jamaica ac yn y blaen, so, o'na hyd y teimlad fel, y gair ma'n Saesneg, tolerant, wel, tolerant o be? Beth ydw i'n gwneud sydd yn achos i chi goffa bod yn tolerant, dylwn ni just cael fy dderbyn fel un o chi. A dwi'n gobeithio mae nawr bod ni'n dangos bod na gymaint o bobl Gymraeg sydd yn Gymraeg, ond lleiafrif ethnig. Fydd hwnna'n helpu bobl i dod dros y fatha way of thinking yna. A dwi'n credu hefyd efo'r cama ynglyn â addysg, dim just addysg yn yr ysgol yw e. Addysg yn y cymuned, addysg yn y tŷ, rhieni efo'u plant nhw, addysg ar y teledu. Be ydych chi'n feddwl amdano addysg tu allan yn y cymdeithas? Meddwl amdano? Wel, fel ti'n gwybod, da ni'n gweithio i Race Council Cymru, a maen nhw'n rhoi digwyddiadau on. A dwi'n meddwl y ffordd i wneud hynna ydy wneud pethau fel festivals, pethau mae pawb yn gallu mwynhau a dysgu ar yr un pryd. I pobl, mae yna weithiau, da ni'n gallu fod dod ar draws yn dim agresif ydy'r gair dwi isio, ond wneith pobl cicio nôl teimlo fatha bod ni'n deithio nhw sut i teimlo a beth i hoffi a pethau fel la. So, da ni isio cael rhai pobl efo ni, a dim dyna da ni isio equality, ond da ni isio pobl dysgu amdano ni, gwybod be da ni wedi cyfrannu i bywydau nhw, iddyn nhw werthfawrogi ni ac i cael cydymdeimlad efo ni pan da ni yn cael ein gamdrin. So, dwi'n credu pethau, da ni isio cael fwy o hwyl, da ni isio dathlu pethau mae pobl wedi bod yn llwyddiannus efo. So, mae yna fwy nag un ffyrdd na just dysgu plant yn ysgol, ond mae hynna yn bwysig iawn. Idi? Hollol cytuno. Mae rhaid i fe dysgu efo addysg.
mae rhaid i fe dechrau gyda addysg yn hollol, dwi'n meddwl, ond hefyd efo ffurfiau eraill i trio dysgu fel ar Eist Cans Cymru neu pethau rili da, really da. Dwi wedi bod yn rhan o gigs maen nhw wedi rhoi arno a gwyliau maen nhw wedi rhoi arno, a dwi jyst yn meddwl pethau fel hynny sydd yn mynd i helpu y dyfodol. Dwi'n credu bod Natalie'n hollol iawn bod e ddim am gorfodi. Ti'n mwyn, achos, fel welon ni yn yr Unol Daleithiau, jyst achos mi oedd Barack Obama y president am yr 8 flwyddyn mi oedd doedd e ddim yn meddwl bod hiliaeth jyst wedi mynd. A dwi'n dweud rhywbeth fel, dydych chi ddim yn cael meddwl hwnna, dydych chi ddim yn cael dweud hwnna. Mae hwnna mewn ffordd, dwi'n meddwl bod hwnna'n gweithlygu fe, achos mae bobl yn teimlo fel maen nhw'n cael rhywbeth wedi tynnu ffwrdd nhw. Ond dwi'n credu bod Natalie'n hollol iawn fod dod o'r bobl yna gyda chi, gwneud nhw cyd-ymdeimlo gyda chi, fel bod nhw ddim yn teimlo fel bod e jyst yn rhywbeth dyn nhw ddim yn cael gwneud, a mae'n rhywbeth dyn nhw ddim eisiau gwneud rhagor. Ydych chi'n feddwl amdano hynny? Fe sut i'n neud chi'n meddwl? Ie. Dwi'n credu bod eto just gwneud y pethau fel digwyddiadau fel ych chi'n sôn am, ond hefyd dod nhw mewn yn y mainstream. Dwi ddim jyst rhywbeth ar yr ochr neu rhywbeth ychwanegol. Dwi'n credu dyle fe cael ei cynnwys ym mhob ffordd elfen o'n bywydau ni, a dwi'n credu mae hwnna'n rhoi cyfrifoldeb ar bobl fatha rheolwyr yn gwaith ac ar y Senedd ac yn y blaen i gwneud yn siŵr bod y fath yma o pethau yn cael ei cynnwys yn y mainstream, fel bod e ddim jyst y rhywbeth ar ochr, fel dweud hyd yn oed gyda'r cyfryngau, dweud bod yna rhywbeth ar y teledu ar S4C dweud, wel, bydd e ffantastig dweud cael raglen am bywydau bobl lleiafrif ethnic yn Gymraeg wrth gwrs, ond y broblem ydych chi'n rhedeg wedyn, dweud falle mi na bobl sydd ddim yn gwylio hwnna, achos maen nhw ddim yn meddwl bod e'n perthnasu iddyn nhw, ond os ydych chi'n rhoi fe yn y fatha rhaglenni mainstream, a jyst dechrau, dripio fe mewn, cyn ydych chi'n gwybod wedyn, mi bobl yn sylweddoli bod actually, maen nhw'n mainstream fel dyn ni ddim, bod ni yn lleiafrif, dyn ni dal yna, dyn ni ddim yn added extra, dyn ni dal, dyn ni yn agor peth arall fel mae bobl arall, a dyna sut dyle y ffordd dyn ni'n cael ein representio cael ei ddangos hefyd. Ie. Gret. Diolch yn fawr. Reit, y cwestiwn nesaf ydy, rhaid i ni yng Nghymru gydnabod y cyfraniad sylweddol y mae pobl dion a lleiafrifoedd ethnig wedi ei wneud i ddatblygiad Cymru. Sut ydych chi'n meddwl y dylem wneud hyn? Dwi'n credu drwy addysg eto, ond fod yn fwy specific ynglyn â pethau fel y Windrush, pam ddoth pobl Windrush drosodd, beth nath nhw wneud, achos lot o weithiau ti'n clywed stereotypes, oedd pobl yn trio deud bod y pobl di yma'n dod drosodd just i cael benefits ac am bod nhw, ac oedd nhw'n ddiog, ond oedd o'n hollol anghywir, oedd nhw gyd wedi dod drosodd i gweithio, isio swyddi oedd nhw, a mi nath nhw gweithio'n galed iawn, a mond llong bach o pobl oedd hi, ond oedd na ffys mawr oedd. So, a mi nath, ac ar ôl hynna, mae pobl o'r Caribbean, o Africa, o India, o'r Philippines, maen nhw wedi ychwanegu i'r NHS. Sa'r NHS wedi chwalu'n gwbl hebddyn nhw, a dwi'm yn gwybod faint o pobl sy'n sylweddoli hynna. Oedd o'n braidd yn siomedig pan nath Covid dechrau, oedd at ti'n weld lot o lluniau pobl gwyn yn yr NHS, a slogans y deud diolch i'r NHS, a wedyn y rei oedd yn farw gynta o Covid, o'n nhw gyd yn brown. A oedd hynna'n sioc i weld y contrast, oedd o just mor, oedd o'n hitio di yn dy wyneb, mae yna rhywbeth yn anghywir fan hyn. O'n i just, bod y bach o tangent, o'n i just eisiau pigo lan ar be oedd Natalie'n dweud am yr genhedlaeth Windrush. Rhaid i ni gofio hefyd, oedd y bobl, fatha, oedd mam Gia tad ci fi ar ochr fy mam, oedd nhw'n genhedlaeth Windrush. Ac, mi oedd nhw'n credu, oedd yr ffordd oedd y Deyrnas Unedig wedi gwneud iddyn nhw'n teimlo fel bod nhw yn Prydeinig hefyd. Felly o'n nhw'n meddwl, rhaid, dyn ni'n mynd off i Prydain achos dyn ni'n Prydeinig achos o popeth dyn ni wedi gwneud.
Tarcifi yn yr Armed Forces, oedd e'n, yn dros Prydain Fawr, oedd mam gi fi'n nyrs am yr Armed Forces, felly o'n nhw'n meddwl bod nhw'n Prydeinig o digon o hawl dyn nhw i ddod. Doedden nhw ddim yn meddwl bod nhw'n mynd i ddod i'r fath o hostility nath nhw dod iddo. Ond i mynd nôl i'r cwestiwn, dwi'n credu mae rhaid i ni dechrau dathlu hefyd y bobl sydd yn actually gwneud bach mwy o effort i dathlu'r bobl lleiafrif ethnig sydd yn gwneud gwahaniaeth i bywydau yng Nghymru. Dwi'n sôn i o'r blaen fy mod i o cefndir amaethyddol. Wel, mae rhyw fath o clefwriaeth dwi wedi cael yn yr wythnosau diwetha oedd, mae'r sioe fawr frenhinol, mae fe mor wyn, mae fe'n wyn trwyddo ac trwyddo, bod, dwi'n gwybod yn iawn bod y ffigurau yn fach iawn am faint o ffermwyr sydd yn lleiafrif ethnig, ond dyn ni yna. So dyna ni cael ein dathlu. Nath nhw'n gwneud job da iawn o dathlu y menywod oedd yn mewn ffermio, neu yn y byd amaeth. So dyna nhw apply the same am y bobl sy'n lleiafrif ethnig. Dathlu nhw, dwi'n credu, gwneud ffys ohonyn nhw, achos os wyt ti'n gallu gweld bod bobl sy'n edrych fel chdi yn gwneud rhywbeth, bydd yn gwneud i chi feddwl dwywaith pam na gallai wneud hwnna. So dwi'n credu, mae fe dim jyst am y byd amaeth, cofiwch, mae fe am pob diwylliant, ond dwi'n meddwl mae rhaid i ni dechrau dathlu y rhai yna sydd yn gwneud llwyddiant o'i fywyd nhw, neu sydd yn helpu mewn rhyw ffordd neu llall. A hefyd, cofio bod hanes Cymru yn linked gyda caethwysiaeth hefyd, fe drwy gynnu. Mae fe yn hynod o linked, Bai Caerdydd, y Bari, maen nhw mor linked i hwnna, a mewn ffordd, dyn ni dda iawn am anghofio hwnna. Dyn ni dda iawn am anghofio hwnna, so dwi'n credu, mewn ffordd, dyn ni'n rhoi bach o ddiolch i'r bobl nath adeiladu rhannau o'r gwlad yma am ddim byd. Diolch. Idi? Cytuno, just really just cytuno efo chi really efo hynna. Just mae pobl yn anghofio bod da ni yn Cymru di a gwyn, ddim just gwyn. A just gymaint o weithiau dwi wedi gweld fel yn Bigtown Carnival a fel gwyliau capri nhw'n celebrate pobl di, pobl ddim. Dwi ddim ond yn gweld y pobl di a pobl yna, a dwi ddim yn gweld y pobl sydd angen bod yna i ddysgu. A dyna, da ni angen dathlu hynna lot mwy, a mae'r pobl sydd angen dysgu, y pobl gwyn yn Cymru, angen bod yna lot mwy a trio ffeindio just i ddysgu a i bod yna i cymorth y pobl di a i bod yna. So just cytuno fo chi, just yn geiriau gen fi, really. Diolch. Wel, mae deddf llesiant cenhedlaeth dyfodol yn galw am Gymru mwy gyfartal yng nghyd-destun hyrwyddo cydraddoldeb Hil. Sut ydyn ni'n gosod o sylfaeni i droi hynny'n reality? Mae rhaid i fwy o pobl beim fod ar committees a fod yn rhan o wneud penderfyniadau sy'n effeithio nhw. Does dim digon o cynrychiolaeth pobl beim yn mewn decision making, dwi eisiau dweud, a dyna beth sydd eisiau newid, dwi'n credu hefyd. Dwi'n hollol cytuno, fe ddim yn ei synwyr bod gennych chi ddim bobl fel yna rownd y bwrdd, yn gwneud y dewisiadau, neu o leia gallu rhoi syniadau nhw i'r bobl sydd yn wedyn gwneud y dewisiadau. Os gennych chi ddim o'r lleisiau yna, i fod yn deg, sut ydy bobl gwyn fod gwybod, ond hefyd mae rhaid i nhw gwneud yn siŵr bod y bobl yna sydd yn lleiafrif ethnig yn y rôl lle maen nhw gallu rhoi beirniadau nhw ar draws neu gallu bod rownd y bwrdd a trafod y fath yna o pethau, achos nhw mae fe'n mynd i effeithio. A dwi'n credu, bod ni wedi bod yn sôn am dathlu bobl, cael nhw fatha yn wedi cynrychioli fatha tu flaen y camera mewn ffordd, fel bod ni'n gallu weld bod nhw'n visible iawn. Mae rhaid i nhw hefyd bod yn y cefndir yn gwneud siŵr bod pethau yn genuine, bod newid go iawn yn digwydd, dim just newid dyn ni'n meddwl dyn ni'n gallu gweld. Dwi'n hollol cytuno gyda Natalie. A Cidi? Sgwrs,
sgwrs fel hyn, mae'n really helpu symud pethau ymlaen. Cytuno efo chi eto. A dwi'n meddwl mae'n gwneud gwahaniaeth mawr bod da ni'n cael sgwrs fel grŵp, fel wahân a mynd ar rhywun yn unigol a trio cael nhw i wneud ei gyd. Mae'n really good bod chi'n mynd i grŵp o pobl a trio cael profiadau pobl mewn grŵp, yn lle mynd i rhywun yn unigol. Mae'n rili anodd pryd chi yn teimlo'n unig a chi ddim yn rili gwybod lle i mynd. Just i kind of reach allan i grwpiau yn lle un person. Wel, ar ôl i chi deud hynny, beth yw'r camau nesaf? Sut allwn ni hyrwyddo cydraddoldeb hil mewn modd effeithiol yng Nghymru rwan? Mae fe'n galed achos mewn ffordd mae fe'n kind of rhoi'r cyfrifoldeb ar bobl lleiafrif ethnig pan mae dim ni yw really y broblem. Dwi'n bod dweud hwnna mewn ffordd i fod yn fath o combative, ond mae fe yn galed achos mae fe fel arfer y cwestiwn sy'n cael ein gofyn ohono ni. Pan mae, dyn ni wedi bod yn gofyn am hwn am sawl canrif, ond nawr bod bobl yn gwrando, mae'n hynod o siom bod rhywun wedi goffo marw mwyn i bobl dechrau gwrando. Nawr bod George Floyd wedi cael ei lofruddio a nawr mae bobl yn gwrando, dwi'n credu mae rhaid i ni cario ymlaen i bwrw ymlaen, really gwneud siŵr bod bobl ddim yn anghofio am beth sydd yn mynd ymlaen, achos mae beth digwyddodd i George Floyd ddim yn unigryw, a mae'n hawdd iawn, y fath o trafodaethau dwi wedi cael, bobl yn dweud, mae hwnna yn yr un o dydeithau. So maen nhw ddim yn meddwl bod hiliaeth yn broblem fan hyn, so dwi'n credu mae rhaid i ni defnyddio'r moment yma mae'r symudiad yn cael i really dangos i'r bobl yna mae hwn yn broblem fan hyn hefyd, mae hiliaeth yn broblem fan hyn, ac wedyn gobeithio mi fi'n am fatha cyrff fatha fel y Senedd neu rhywbeth fel yna, yn gwneud fatha cyrff cyhoeddus yn bwrw ymlaen i gwneud siŵr bod yna gwahaniaeth. Fel wedwn ni o blaen, dim gorfodi, ond gwneud i bobl sylweddoli pa mor raid i hwn digwydd. Idi, ydych chi eisiau dod i mewn? Dwi'n meddwl bod mae angen i hwn bod yn thing sydd yn digwydd am byth nawr, a ddim just fel rhywbeth sydd yn just yn tokenistic, achos dwi'n meddwl mae pethau fel hyn yn gallu just diflannu i ffwrdd, a mae pobl just yn anghofio amdano fe. A yn wedig ar pobl sydd yn just gweld teledu neu just gweld sydd ddim yn kind of fel siarad am y peth ar-lein neu mynd mewn i sgwrsiau fel hyn, a maen nhw'n just yn edrych arno fe a gwrando a gweld a wedyn just anghofio am y peth. A mae'r pobl yna angen wneud gwahaniaeth gan siarad amdano fe gyda teulu nhw, siarad am y peth gyda pobl yn gwaith hefyd, dwi'n siŵr mae'n rhy awkward a mae'n gallu bod yn anodd trio ffeindio pethau i ddweud a sut i ddweud nhw, ond chi angen dechrau rhywle, chi angen dechrau sgwrs rhywle a dysgu o hynna. Ond mae'n mynd i bod yn anodd yn y dechrau, ond jyst gan wneud y sgwrs yma a siarad gyda teulu, siarad gyda ffrindiau, siarad gyda pobl tu fas o bybl chi, mae'n neud gwahaniaeth mawr. Diolch. A Natalie? Eto dwi'n cytuno efo'r genod. Mae yna gormod o pobl ddim yn sylweddoli faint o hiliaeth sydd dal yn mynd ymlaen. A gyda pan nath George Floyd cael ei llofruddio, oedd lot o pobl ar social media yn dweud bod doedd gennon ni ddim hawl i protestio fan hyn, cos oedd o'n rhywbeth American. Sydd yn mae'n wirion, ond dyn nhw ddim yn deall bod mae yna pobl wedi cael ei ladd gan yr heddlu yn y wlad hyn. A just enghraifft Christopher Capisa, dim gan yr heddlu, ond mae o wedi cael ei ladd gan plentyn arall o'r ysgol, a dyn nhw ddim eisiau gwneud dim byd amdano fe. A so oedd o ffordd arall, a boi bach di oedd wedi pwysio boi bach wen i fewn i'r dŵr ac oedd o'n boddi, dwi'n meddwl sy'n nhw'n gwneud fwy o ffys amdani, a mae hwn wedi cael ei cadw'n eitha dawel. A dyna pethau fel sydd ddim yn cynhwysol a theg. Dyna pethau
mae eisiau ni galw pethau yna mas a wneud nhw yn fwy cyhoeddus i pobl gwybod bod nhw'n mynd ymlaen. Mae gennym ni fath ar cyfryngau cymdeithasol nawr hefyd, ar ein ochr ni dyn ni'n gallu defnyddio nhw fatha platfform i gwneud siŵr bod bobl yn gwybod am y fath yma beth, achos mae beth na digwydd i George Floyd, i hwnna ddim yn unigryw o bell ffordd. No. Mae fe mor ddrwg, yn America, does na dim statistics, achos mae yna gormod i gyfri, faint o dynion ddi sydd wedi cael ei ladd yn yr un o dyleithau. Does na dim un statistig i gael, achos bod e mor ddrwg, mae yna gormod. So, ond felly, doedd hwn ddim yn unigryw, doedd e ddim fatha key turning point, fel bod hwnna wedi dangos i bawb, ond y gwahaniaethau tro yma, mi oedd e wedi cael ei dangos ar cyfryngau cymdeithasol. So, nawr bod gennym ni fatha'r platfform o pawb gyda llais, dwi'n gwybod hwnna ddim o hyd y peth positif, achos mae'n rhoi llais i bobl negyddol hefyd, ond dylen ni defnyddio hwnna i gwneud siŵr bod bobl ddim yn anghofio, pa mae pethau fel Blackout Tuesday drosto, pa mae ddim yn ffasiynol ragor i bod fatha, I'm an ally ac yn y blaen. Mae rhaid ni cario ymlaen i gwthio defnyddio ein platforms ni. Dwi'n gwybod yn iawn bod bobl ddim yn teimlo'n hollol cyfforddus i defnyddio fatha cyfryngau cymdeithasol i bod yn gwleidyddol, a dwi'n hollol derbyn hynny. Ond dwi'n meddwl bod hwn yn mater gwleidyddol rhagor, mae fe'n mater o beth sy'n wrong a beth sy'n iawn, a dwi'n credu mae rhaid i'n defnyddio'n lleisio ni gymaint ydyn ni'n gallu. A beth ydych chi'n neud yn eich gwaith eich hunan i mynd â hwn ymlaen? Wel, dwi'n neud yn siŵr bod yn busnes fi bod, mae gennym ni cyfranwyr sy'n ysgrifennu am cylchgran ac yn y blaen. Dwi o hyd yn gwneud yn siŵr bod gennym ni, a dwi ddim jyst am bobl groenlu, mae fe am bobl o bob cefndir, cefndir o'r lle mae nhw falle dosbarth gweithio neu rhywbeth fel ac yn y blaen, gwneud siŵr bod nhw'n cael eu gwaith nhw wedi cael ei weld hefyd. Ond hefyd, dyn ni'n neud digwyddiadau panel hefyd, bach fel hwn, a dyn ni'n neud o hyd o gwneud yn siŵr bod na representation reit llydan i gael. Idi? Dwi'n ymuno efo sgwrsiau fel hyn, dwi'n trio ymuno efo pobl i jyst i sgwrsio efo gwahanol pobl, i fi cael dysgu hefyd, achos dwi hefyd wedi bod yn sheltered yn tyfu lan, dwi'n meddwl, a dwi'n really just eisiau bod yn rhan o hyn lot mwy nawr, a rhan o'r movement hefyd. Dwi'n just eisiau siarad gyda lot mwy o pobl sydd yn gallu deall profiadau fi a beth dwi'n wedi mynd trwy. A hefyd, i fi cael gwrando ar profiadau nhw, achos mae jyst yn helpu fi i deall bod fi ddim yn unig a dwi ddim ar fy hunan efo hyn. A mae jyst yn gymaint o pobl eraill yn Cymru wedi mynd trwy yr un profiadau a fi, yn teimlo'n adael hunan, yn bod yn di. A jyst beth efo hynna, so sgwrsio efo pobl gwahanol trwy'r amser, dwi jyst yn trio ymuno a greu. Dwi'n siarad efo pobl o Ladies and Rage, ma nhw'n really dda, a ma nhw'n cynnwys jyst gymaint o pobl gwahanol. A dwi jyst yn teimlo fel dwi'n rhan o'r reina nawr, a mae'n teimlad, mae'n really dda bod yn rhan o'r grŵp yma, y sgwrs yma. Diolch. A Natalie? So dwi wedi bod yn cyflwyno i plant yn ysgol. Nes i wneud cyflwyniad bach yn ysgol gynradd hogia fi, a dwi wedi wneud yn ysgol Aberdegleddau ag ysgol Green Hill hefyd. Gwaith di bach ynglyn â Jamaica a rhai o'r pethau sy'n debyg rhwng Cymru a Jamaica, cael gadael i'r plant blasu bwyd a gwrando ar music, ac o'n nhw'n rili mwynhau. Hefyd dwi wedi wneud fel noson Caribbean i hela arian at clwb rygbi'r plant yn lleol. So pethau fel o'n i wedi bod yn wneud, ond nawr dwi wedi ymuno â Race Council Cymru hefyd, i fod yn rhan o rhywbeth fwy organised, gallwn ni ddeud. A fel mae'r genod yn dweud, mae wedi bod yn braint i wneud
cael y sgwrs yma efo genod ifanc fel hyn sy'n wych a talentog. Wel, da ni rwan bron wedi dod i ben ein sesiwn, a dwi eisiau bob un ohonoch chi deud un peth arall rwan. A mae dwy ran i'r cwestiwn hwn. Pa negas ydych chi am i'r gynulleidfa fynd adra a hwy? Neu yr un peth a galla pawb sy'n gwrando ei wneud mwyn hyrwyddo ymhellach y gynnydd sy'n cael ei wneud. Idi gynta? Dwi'n meddwl, paidwch bod yn ofyn ymestyn allan i gwahanol pobl fel Sgwrs Cymru, gallu nhw helpu chi, a maen nhw'n gwneud pethau rili da yn Cymru ar hyn o bryd, a paid bod yn ofyn sgwrsio efo pobl eraill hefyd, a ymestyn allan i pobl fel ni hefyd. Dwi jyst yn meddwl, dwi'n meddwl mae pobl yn ofyn trio dysgu yn y ffordd iawn, a dwi'n meddwl mae'n mynd i dechrau off fel hyn, mae'n mynd i dechrau off yn sgwrs galed i gwrando ar, a i bod yn rhan o, ond mae angen digwydd, felly mae rhaid i ni wneud, a dwi just, dyna kind of beth dwi'n meddwl. Diolch. Dweithio pobl fatha, bod y trafodaethau yna'n really anghyfforddus. Mae fe'n hynod o anghyfforddus i meddwl am beth ydych chi'n neud yn anghywir, neu be gallech chi'n neud yn well, a dwi'n gwybod hwnna'n uniongyrchol. Ond peidiwch bod ofyn fel wedodd i di really cael y trafodaethau yna, achos dyw bobl sy'n eisiau cael newid fel dyn ni gyd, dyn ni ddim mor agresif, a falle ydych chi'n meddwl, dyn ni ddim yn mynd i ystod chi lawr a cosbi chi, a beth ydych chi bod yn neud yn wrong trwy gyda'ch oes chi, dyn ni eisiau nawr i bobl gwrando, mwy na unrhyw beth. Os mae rhywun yn trio siarad am eu profiadau nhw, neu trio cynnig syniadau am sut gallai pawb gwneud yn well, jyst gwrandewch, achos mwy a mwy mae bobl yn dod nôl ata i a dweud, dwi'n mynd hilio. Dwi'n fath na, dwi'n dweud eich bod chi'n hilio, dwi'n dweud, dyma'r problemau gyda hilio systemig, a dyma sut ych chi yn gallu cael fatha'r privilege, dwi ddim yn gael ac yn y blaen. So, jyst gwrandewch bod ni'n anghyfforddus. A Natalie? Dwi'n cytuno. Dwi'n meddwl y neges fi fysa i gofyn am cydymdeimlad a cofio bod ni yn pobl Cymraeg hefyd, a bod ni wedi ychwanegu bywydau nhw mewn rhyw ffordd neu gilydd. A just i fel da ni wedi dweud yn gynt, i ddathlu efo ni. Dim just dathlu pobl sydd wedi byw, mae'r teulu wedi bod yn yr ardal am blynyddoedd, a maen nhw gyd yn abod ei gilydd. Dathlu ni hefyd pobl sydd wedi rhoi rhywbeth yn ôl i'r cymuned, pobl brown a di a yn yr NHS hefyd. Wel, diolch. Wel, da ni wedi dod i ddiwedd ein sesiwn heddiw, a mae wedi bod yn hynod diddorol ac yn werthfawr iawn. Dwi wedi cael digon i feddwl amdano ac i wneud, a gobeithio eich bod chi hefyd. Hoffwn diolch i'r Eisteddfod am gynnal y sesiwn hon, y Senedd am ei chefnogaeth, ac wrth gwrs, diolch arbennig i'r panelwyr Natalie Jones, Edie Crawford a Melanie Owen. Diolch i fawr i chi gyd, a diolch i chi am wylio a mwynhewch weddill yr Eisteddfod. Diolch yn fawr i chi. Tara rwan.